Si te consideras una persona fuerte, responsable y contenida, esta serie es para ti. Eres candidato al bruxismo. El bruxismo aparece en personas que cargan, sostienen y se controlan todo el tiempo. Cuando el enojo queda sin salida consciente, la mandíbula lo ejecuta. Si esto resuena contigo, deja un comentario y guarda este video para volver a él y no perderte la serie completa.